Shalom. Barhalado hakabe jalan ruas Cimahi, pasahatut tu sudah ruas do tamu nomor minggu di Tikion, horas jala selamat beribadah madihita. So ni nang amanami nami na mengikuti ibadahon melalui live streaming. Selamat beribadah madihita tapuji matuhatta, marende mahita sian bukwende nomor 14 ayat sada 1 ayat 2. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Songonon di dok Tuhan Jehovah, jawon na maaw jala alusak kumaibana, sa idong anak ko do ibana juppa hagogotan, paluok ko do ibana jala marmulia ibana bahenok ko, sa pamahamok ko do ibana sarimatua, martua do na hundul di pangondianan ni tumimbuli, jala namian di linggoman ni pargogo na suatu dosan, namandok tu Jehovah, hapurusakku jala partano batu aku, debatakku, marhapur satu hodoau. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale amanami para sirohana sumurung, debatani hatuon nami, huingot hami do diak kaarion panaunan dohot hamamati ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri suden na tinaon nai. Patandahom matuhami dosa nami, asa diar sakor rohanami, asa hupopomihami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasaut hami lomo ni rohani namanubus hami, asa martua hami marhite-hite sia ni roh di saleng-leleng na, say patupa madihami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Marende hita sian bukwende nomor 557 ayat sada dohot ayat 2. Oh
hamuma patik ni debata, ima patik patoluhon. Dohot lapatanna. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosuture dalanna, ayona humna do sogut akkana marsineang di guarna. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiri rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, manang mangasi marhite guar ni debata, ay di natar sosak do ditangiang, do dipuji-pujian do si dohonon guar ni debata. Ima saatna, rak magidogogo mahita tu debata lahu maulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Maranda hitasian bukuende nomor 120 ayat sada dohot ayat 5. Tatopoti madosat tatu ada pun di debata, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata manami para sirohana sumurung, napungu dohami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangi do, saya asi marohami da sandok bangso nami, saya sama dosa nami saluhutna, saya sungguli marohanami asam muba roha dot pangaloh nami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabige ma hata bagbaga taringut Tuhan sandi dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupa sisi akka pangalosim songon ombun. Jala songon ombun manorob akka dosam. Say mulak mahutuau ay au dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Marende hitasian bukuende nomor 450 ayat sada 1 ayat 2. Di olongi
Tabegema hatani debata turpu diari mingguan, imana tersurat di buku Sada Petrus bindu tolu, Mamukas yang ayat 10 lalu sahatu ayat 22, tajahama na margati sorin. Aidohot do Kristus mate sahali alania kadosa, natigori humokop akapargeduk, asa ditogihon hita tu debata, natarbunu do ia dagingna, alai dipangulu do anggotondina. Laumar jamita tu akatondi na dibagasan hurungani. Akan asomangoloy na jolo, dina may malambas ni rohani debata, ujudia ka ari ni sinoak, dina pinaulina parau na gabi haluan ni naotiki, ima na walu halak marhite-hite aiki. Yedo tudosan ni panidion ni napaluahon amungai, nada sungun na mamulokon aro atak. Napangido do disi tu debata panggora ni roha, naso olo manolos solibe inorhon ni haheon ni Yesus Kristus. Di siamun de debata do ibana dung lahu tubuan waginjang gabe marunduk do tu ibana akka suru-suruan akka gonggoman dot akka hagogon. Ima saatna martua do akka na tumangihon hatane debata jala nau piopsa. Amen. Marende hitasian bukuende nomor 755 ayat sada dohot ayat tolu. Tindak maha porsiaw tay songon na hinatindak ko ni dongata sa porsiaw ni sandok portibion rak mahita mandok. Au porsia di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabia siaton di parbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tuman na bernit di panguman ni Silatus, nama terpajal di bana di hau pinar silang, na tuat tu banu torudung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon,
nama naik tu surgo lau hundul tu siamunu debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana bai mamulak sokot tu tanon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsiari ton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging halak nang mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabege matikting na masa dohot si pamasaon di huriatta. Salam. Oh. Taparrohai ma amanginang tikting namasa donanang si pamasaon ni huriatta di minggu sadarion. 2 koinonia. 2 pelayanan firman. Pada hari ini Minggu 21 Februari 2021 yang melayani firman Tuhan pada ibadah sore adalah Bapak Pendeta Sabar Tumanggor STH, Pendeta fungsional dari HKBP Sisingamang Raja Cimahi. Kiranya firman Tuhan yang ditaburkan dapat meningkatkan iman percaya kita. Tiga marturia. 3.2 Pilihan nomor boho. Pada hari ini Minggu 21 Februari 2021 dalam setiap ibadah gereja kita akan mengumpulkan persembahan namar boho untuk keperluan kategorial sekolah minggu HKBP. 5 pemberitahuan. 5.1 Pesan Manangtona Sinode Distrik 18 Jabar Tengdi 2021. Pada hari ini Minggu 21 Februari 2021 dalam setiap ibadah akan dibacakan pesan Manangtona Sinode Distrik 18 Jabar Tengdi setelah pembacaan warta. 5.2 Warta nikah dalam kurung warta pertama. Atas karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Gom-Gom Perdamaian Simangunsong, putra dari Bapak Ukap Simangunsong, Ibu Lisken Pengaribuan, yang beralamat di Sibarani, Sitakola, Laguboti, anggota Jemaat HKBP Godung Laguboti, Resort Laguboti, dengan Saudari Esther Riandari Sintauli Hutajulu, putri dari Bapak RAP Hutajulu, Ibu Hanna Nurul Fajaria, yang beralamat Jalan Jenderal Urip Sumoharjo F35, RT 3/15, anggota gereja HKBP Jalan Lurah. Rencana pemberkatan nikah pada hari Senin, rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 6 Maret 2021 di HKBP Godung Laguboti, Resort Laguboti. 5.3 Jadwal ibadah pada tanggal 28 Februari 2021 pukul 07.30 WIB, WEK 2, 3, dan 5. Pukul 10.30 WIB, WEK 4, 6, dan 9. Pukul 16.30 WIB, WEK 1, 7, dan 8. Tonani Sinode HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi nomor 18 garis miring D 18 garis miring 2 Romawi garis miring 2021. Tabe madihamu di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus parholong rohai.
Di bakasan roha mauleate nang puji-pujian tutuhat tau pasat hami matu sude ruas ni huria. Paboa tung takkas do pengaramotio ni Tuhatta Yesus Kristus di perjalanan di Sinode HKBP Distrik 10 Walu Jabar Tengdi memuka tanggal 10 Februari 2021 na di patupa di Bandung ni hasuhuton ni distrik ni dohotan ni 62 hal ruas ni Sinode Distrik sian 75 nah hinirim Roman dohotisa. Sinode distriki sinundangan ni tema au do mamilit hamu jelahu padiri hamu asalau hamu marparbue jelasian mian parbue muna Yohanes 15:16. Dohot subtema ditongani panosak pandemik COVID-10 sia HKBP Distrik 10 Walu Jabar Tengdi rademak kobasi dohot paim baru diri laho mangulahon ulahon ni huria marhite pasi hohotan songon huria nang ruas hita tadopi do ragam ni nama nosak ngulu nang hapersiota diaka par husoran ni tikita sinuaeng lumobi mai pangotak ni pandemik COVID-10 sia di tonga-tonga ni Portibion dohot di bangsota alani seta pangasahon mahagogo ni tondi perbadia mengadopi saluh nai jala taulahon ma protokol hahipason songon naniatur honi pamaretatta Sinode Distrik dibuhai Preses HKBP Distrik 10 Walu Jabar Tengdi Pandita Pahala Sitor STH di bagasan sada kebaktian Sinode Distrikon ima sinode kerja nama katai jala manotopot anggaran dohot aka program sipatu paun di distrik di tahun 2021 daun hombartu orientasi pakobasian HKBP tahunon ima pemberdayaan HKBP Distrik 10 Walu Jabar Tengdi patupahon program pembinaan dohot pelatihan tuaka pangulan nagok tiki parhalado dohot aka ruas di huria marhite persekutuan ama distrik manang PAD persekutuan perempuan distrik manang PPD persekutuan Naposo Bulung distrik manang PND remaja dan sekolah minggu saluhut nai di patupa asalam marsitutu makahanguluon hatani debata di bakasan sinorion di hatai do kondisi ni dana pensiun HKBP takas do diatusi sinode tahun rikok ni dana pensiun HKBP tu para nguluan ni akka pangula dohot pegawai ni HKBP di hatutua ni nasida siala ni dihirim do asaho humatop dumenggan muse kondisi ni dana pensiun HKBP takas do ditangyakon jala di parukilhon parsinode ragam ni namasa di nahumaliang pangotak di pandemik COVID-10 sia nasomar kaujungan dope banjir Cekampek Pekalongan Semarang do ragam di bencana alam di negara tahun sada do rohani parsinode tumangiakon masyarakat nagabe korban termasuk ruas ni huria akup ni tangiang di patu pado pa rupiah tu nasida sian HKBP Distrik 10 Walu Jabar Tengdi di Jowon Sinode do tusu saluna HKBP di distrikon dina mengadopi situasi kondisi pandemik COVID-10 siaon asarim pahisaton pakobasion memakai teknologi jalalam tu kreatif na tuju loanon saya di pasu-pasu Tuhan debatat tamahita saluhna mangulaon akaulaon na hombar tulomo ni rohana jalagabe pasu-pasu di Portibion amin Bandung 10 Februari 2021 tabe merdongat tangiang Preses HKBP Distrik 10 Walu Jabar Tengdi cap ditandatanganin Pendeta Pahala Sitorus STH Song 5 tikting namasa diuriata di mingguon tuat tama nama masuk salum
Marende mahitas yang bukuende nomor 428 ayat 1 hutna hutma tapasat peliata na parjolo. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Uriani Tuhatta nahi naulongan di bagasan kuarni Yesus Kristus. Hatani debata di mingguta sadarion ima natar surat di buku nisi Musa na parjolo bidusia ayat 8 1 ayat 10 itu. Diamu amanami dohot inanami namar minggu di gerejaon dohot di sude ruas ni huria namar minggu di bagas munabe di nganatta ganup ama ina na posobulung remaja sikola minggu. Hatani debata tajahama dihita marresponsoria sian sada Musa biddu sia ayat 8 1 ayat 10 pitu. Songonon ma didok bisi. Dungi ninna debata ma madok sinoak dohot tu anakna akka narap dohot ibana boti mai. Dohot tunasa namarhosa na mangulu akka narap dohot tamu. Akka pidong pinahan dohot nasa binatang ni tanoon. Akka narap dohot tamu. Sian luhut akka naruar sian parau. Rodi sude papahanan ni tanoon. Dungi ninna debatama
on matadani padan na hubaini tuhamu dohot tunasa na marhosa na mangulu akan narap dohot hamu rodi saleleng ni beleleng na. Onpe molohu paro obun tutanoon saitari dama halibutongani diobun. Sai bahenok kudo halibutongani tuobun. Asa hubereng ibana marningot padan saleleng-leleng na binahin ni debata tunasa na marhosa na mangulu tunasa na mardaging na ditanoon. Ima yanggo sahakna. Hurian itu hatta na inaulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus di barita taringot tu sinoak dohot anak konnai dohot inatana nang parumain na pe nabongot tu parau rabdot sude na marhosa na mangulu bongot tu parau ni sinoak ala ripas sonon ni debata matanoon rodi pangisina saluhna. Barita naung taboto jala dibaritahon mamukas yan sikola minggu hita jala di bagasan ni di pasahat tonani barita ni sinoak tu hita sadarion gabi gobaran ni parngulut ta di partikian na barpurion. Alani macai apit hata ni debata di minggu info kafit jauon nama ahu dungi alusak kumaibana di partikian na barpurion ala macai terop nuaing luat di Pulau Jawa khususnya na di Bongoti Aik Magodang manang banjir. Na toari melalui media televisi nang media sosial taboto do beberapa tempat tergenang air bahkan sampai lebih dari 1,5 meter atau bahkan hampir mencapai 2 meter. Jala gudang do sadarion na somar minggu. Di gereja ala tergenang dope gereja nasida dang boe di Bongoti alani Aik Magodangi. Alani tu hamu akarwas di huria salu na namar minggu marite online streaming hati tungarok kamu. Na dohot parsi dohot di Aik Magodang banjir di Ari Sadarion dohot mahami mardok niroha di Sitaonom Muna. Margogo mahamu jala di bagasan Tangiang di kondisi ni pandemi COVID-19 laos marakup dohoti Aik Magodang banjir di luat Muna nang di luat najonok di luat ta Jabarteng Dios songoton ani sinode distrikta Pekalongan Cikampek Pamanukan Subang dohot Semarang songoni nang di wilayah Jabodetabek dohot Banten na di bagasan partikian na barpurion terkena bencana banjir. Alay sadaro si ngototta, sadaro nanaing dohonotta mariti siani, iya Aik Magodangi, dang Aik nasu mari sakap ni debata laho mangari passon portibion. Dang Aik nasu mari songon namasa ujuni sinoak ditikii. Balgado pakorhon ni Aik Magodangi. Pola godang aguan arta sinamot dohot hosa alai anggo Aik nasumari ikon hapor sehat tado dang masabi pamasaon ni dewata dang masabi paluason ni dewata tung holan sisahali ido masa Aik nasumar tu portibion mangari passon sudi namar hosa namangulu sodukon ni sasa pasang pahap-pahanan dohot jolma waluhalak nabongot tu parauni sinoaki na malua sian Aik nasumar ditikii. Jala sadar unang singototta
marhite akan masa di partikian na barpurion. Di tangihot debatado jaujuta do tangyak tadi info kafit. Di bagasan alu parsoriota tu adopan ni Jahoba. Alai di bagasan posni rohat taido huhut mai mahon. Bahwa sesudah hujan ada pelangi. Bahwa setelah banjir ada pelangi. Ada busur Allah. Halibutongan ni dewata. Na patuduhon tadda ni holong ni rohani dewata. Dihita di bagasan saluhut nasa parsoriotai. Karena itu ketika kita menghadapi persoalan. Hamaolon, parukilon. Madate hita alani parsahiton. Rodi hamatean naboi ubuk rotu bagasa pernguluta. Ikon porsea do hita jalapos rohata. Bahwa sesudah hujan ada pelangi. Dan pelangi itu adalah janji Tuhan. Pada ni debatado itu hita. Lahu paluahok kita sian nasa parsorion ni nguluta. Jadi ada dong dua halak namar tetangga tano bisa ada inganan. Jadi adong hau apalapas di perbatasan ni tano ni halakon na dua. Hauon dang apalalakom mulu di gadis. Hau kapuk manang hau kapas. Isodang adong ati hau kapas ate. Hau kapuk dang lakon. Mulai wae papa ni terburburon. Mulai wae suba ni termengararati. Ido anggo hau non. Sehingga tataba mahau baina amat tanasada rupani. Arang lo marisi. Sona lakui sudah hebeng bayanon nido gogo. Lo mamarupak sa diri ninna. Jidang tabota. Ano mo lo marupak ditipa suasuanata. Boy sajo manipahita narang lo masina. Ala di bagas pikiran ni amat tanasadaon ngahutang yakon. Ia tangyang na jojo na tu debata sonoma. Tuhan sayunang mamarupak hawi tu tanokki. Sega suasuanaki jala rugiau inna matayetong tangyang na. Jala pos dorohana di tangyang na diuloy debata. Ujung na amat ton rupani ba kebitang martangi yang matongi mana tu Tuhani. Tuhana si maroham. Molotung marupak pehawon manang tutanoni sepe sayunang marjea jol maribain. Jala sayunang ro parsoriot tu na mangulu ninna amat torupani. Marupak mahawon atong. Tutuma gang songni hawon rupak. Tutanoni amat tan martangi yang nakiniani sayunang mamarjea jolma. Jala mauliate ma di debata dang adong namar jiatong jolma dang adong wani pa jolma tung dua sadu diului debata tang yang nina sidana dua tu amat tahun dak tu tanokki marupak amat tahun unang marjia jolma las maruhani amat tanatung wah mauliate ma di ho Tuhan dak tu tanokki di rupak koko hawi tu tanoni amat taddo bereng ma ngasiga deba kopina doh suasuanan naina anggau tung tigorro horwatang yakku dia lusiho Tuhan jala pitor dia lusokodo sudi tang yakinin nak kamang dot tamak kainang piga dan nari roma udan song paroni udan dari tahun lain saya juk maro udan atong dak pula piga leleng ngabusuk kawon jala gabilos napu tutano ni amat tahun hawi turbega masusuanan nasi ganak kini hani kopi na do takka susuanan ni amat tahun jala alani barudan najuk joti tubuh majamur di hauni nama rupak tu amat tahun tubuh jamur di pebuit amat tahun di gadis malakku ay jamur natawi retong ya relak kamu jamur ima jamur rahman tabo jamur tabo ima sau bobo tu hamuda guarna ima lapista nabularis ima au pirang apa lau boto bahasa hon nakinik pe searching di beja ni itu ya harun yang jamu na tumawu na rakku ter searching rupani tu moto laku ma kebi di garis ma di bereng amat ta seperiba ma wih kebi menggaris jamu amat tani narwana na waru tu mago kiamat tu tanku ya kape marupak kawi narwana tong ala gabi dapotan amat tan rupani akamang dot tamak kainang songoni dong uluni jolma di portibion
Sude do tangyak tai di tangiot debata. Sude ido. Sude do jo tai di tangiot debata. Sude ido. Alai dak sude dioloi. Kotakas do tongat-tongon. Dak sude dioloi debata. Holat tajalo. Ninahi tarupani. Tordilat tordao. Sude do tangyak tai di tangiot debata. Jala arong do ini tordioloi tong. Sonak kini tangyang namat tanah duai. Itor dioloi debata. Sudero tangyak tai di tangihot debata, alaidang sude dioloi hobar tunata pangidui. Adong do alus ni debata naso ter pikiri hita, adong do sakap ni debata naso dapot rohatta, alus ni debata mangalehot tu hita di bagasa perdalanan ni ngulut tahun hasorangan, las ni roha. Sakap nauli na pinasahat ni dewata di bagas sa perngulut. Jalay do nama satu sinoak sa sitong na. Baya ko kabusok kamang do tamuak kainang molo hamu maju sinoaki. Dungi Roma dewata ni na noak pature madiho parau. Ado alus muna. Enawaro tuhano. Pature parau na disimahi. Suang laut di son. Molo tungarong peaek. Aek namek do pature parau songot dia Tuhan na parau na belga pature marak do tak kanak komun alen ko sinoak dai petaho inna pature parau na olo inna pature pabongot tu si sasapasang akapapare pamasuk pabongot tu parawi si pata sepintas akamang do tamuak kainang naparo na si noakona te nasarong go daya imajinasi, intelijensi, dohot nilai-nilai kritis di bagasan nguluna. Diului ipangulo songoni hatani dewata. Pola didok halak na lewat tiba, wih, ay naong salkam dohoro amat taonin narora tu sinoak. Ibu tamu do salkam, salah kamar. Jadi, nga mulai mersi, mereng sikit, dong mersi. Mulai mersi hormat tahun pature parau di darat song laut song aek suarong udan ninna ala di pature ro kamang do tamu kenang terkadang jawaban Tuhan atas doa kita jauh dari apa yang kita pikirkan, jauh dari apa yang kita rancang. Adul asing sian akka nata pangido iro bana sudehi ta sasitonga molo mar info kafit tita jawok kumaibana tuhani dungi alusan ni dewata mahita dang hirimot ta alus songon persis songon data pangidoi di siro gunani tangyangi toktong mangidoi ta tu dewata ado sakakmu Tuhan manuru mabe parau di darat molo asing sian data pangidoi tangyak ta sukunot ta do tuhani Tuhan ayado sakakmu asing na hupangido do nanialusammu ninaita hupangido las ni roha arsak do naro hupangido na denggan naroa do naro hupangido hari pason asai boto kamu bahasa Batak dah hari pason molo hari pason kesempurnaan alai hari pason ba hamaguad do itu emdo mebedahon ripas doho ripas hubangido hari pason dilehoko hari pason hubangido pasu-pasu dilehoko pusa-pusa harus akap mi Tuhani dihita di bagasang ngulutta nagabi suku-sukut ta tu debata asamar hapatean tu sakap ni debata sude ngulutta di perdalanan ni ngulutta di Portibio. Gabi saya toktong dohi tamar pangusadean, saya toktong dohi tamar haporusan, saya toktong dohi tamar posni roha di bagasa sude tangyak tatu debata di saluhut nama sa di ngurutan lumobi molo adul nata pangidui sian alus doh persuruan ni debata. Nah saya toktong taingot ima bahwa setelah hujan ada pelangi, di dalam pelangi ada harapan dan harapan itu adalah janji yang tidak diingkari, janji na ditepati,
Janji na ningot ni dewata, janji na pinadaton ni dewata. Hidup banda di son, dang merjanji dewata di dokon. Alai di doka, merpadan. Tadda ni padaku Tuhamu ima halibutong aki. Pelangi Tuhan sebagai simbol janji Tuhan bahwa padanna nasotupa Mose, nasotupa Muba, nasotupa Mose. Ima padan di dewata di bagasan nguluna doh pabahenan na tu sinoaki jalalau sino nang padanna tuhita saluna hidup benna sasitong na molo di hata batakia teh iho do padan iho do tonin teh hata do singoton dijangi arong mamuse janji aro pasa taringot tu janjion arong go tamu au pinang apala woto alena tumibbo taringot tu persepakatan di dua pihak ima padan togu urak ni bulu toguan urak ni padang tadamu do padang dak Padang Sumatera Barat, manang rumah makan Padang, dang itu. Padang, togu nido niuhum, toguan nido ni Padan. Togu uhum, toguan dope nido ni Padan. Imana masa tikion, Padan ni dewata, tu sinoak, gabi Padan na tuhita. Ita damu do Padang, rumput Padang. Awala perhuta-huta dado memang padangon rupanya tanaman don gulma bahkan jenis gulma don yang biasa tumbuh di tanah yang kering berbatu-batu dan sering dilintasi dipijak diinjak orang ide-ide jolma alai memang bahasa idok halak Batak togu urak ni bulu toguan urak ni padang bulu nanti boy bahasa boy togu urak ni padang. Ala memang nak pe di dege-dege halak saya tubuh ada tunas-tunas muda yang tumbuh. Nak pe dilindas padati bahkan mungkin mobil alai ada tumbuh tunas-tunas baru. Iro bana pangarejumion ni filsafat di halak Batak utogu do urak ni padangon sian urak ni bulu. Alania ketika ia mengalami penderitaan akarnya mendorong tumbuhnya tunas-tunas baru. Tertubuh do bulungan baru. Terom si padang ngai betul sonon. Tertubuh nai baru se. Nape digi halak, dilindas, tumbuh di tempat yang kering berbatu-batu. Alai jala moloi patamui, boy do mu pak padang ngai, alai gurak nai moldo. Ima lani filsafat alani to grubah na. Pola sampai mau tutu tangan mangupat padangon. Togu urak ni bulu, toguan urak ni padang. Togu ni nium, toguan ni padan. Merpadat dewata doh jolma. Papua naikon urupan di dewata, haholongan ni dewata do. Sino akira do pino parak rap do sude portibion. Namar hosa nama ngolu. Naso jadi beri pasonon ni dewata. Alai disakapi dewata hangoluan. Nasa leleng ni lelenga. Odo barita las ni roha di hita. Di minggu info kafita kamang dot tamuak kainang. Nang sude ruas ni huriana marlas ni roha manang yok katani debata sadarion. Ahamai ima merpada debata na jadi ripas sonon na ita. Alai haholongan na do hita. Nak pemuru do memang debata di perdosaun ni jolmana barjului alai ubal gado holong ni rohani debata sian hamurukonna. Ubal gado asini rohani dewata sian paruhumanna. Ubal gado holong ni rohani dewata sian rimasna. Jalodo halak las ni rohatak kamang dotama kainan. Dan ubal ke HP muru ni dewata sian holongna. Alai sebalik ngado balga ni holong ni rohani dewata makukupi piar ni muruk ni jahubah. Namar bias-bias mamerek kita na setok tong mardosa. Alai holong ni rohanai pola di padat temerhite halibutongan nai tu portibion asa urang bero hari pason tu zolmai do tu nasana marhosana mangulu ikon bahenok kumat tadda di portibion Papua naikon ingotokku
babua naikon patu pauku badan hanguluan ni jolma saliling-lilinga jalanga terbukti yak kamang dot tamakenang di minggu-minggu pasyon nataingot mamuka minggu info kaviton do minggu na dari minggu estomihi Sexagesima, Septuagesima, kita sudah akan memasuki masa-masa prapaskah, masa-masa passion, di mana bahwa janji Tuhan benar-benar digenapi di dalam penderitaan Yesus. Situ turok kamang dotamak kainang badan ni debata, nasotupa muba nasotupa mose, di bagasan Yesus Kristus dohot hama matenai. Da takas doang gotu hatai dak perjanji koli, alai perjanji na tutudo menepati janjinya na pasikopon padanna do jolma manusia do hita saluhna alani sayuna ngadong sahalak pehitaun nagang guru hatta di badan ni debata sahalak pehitaun na bobonosan di badan ni Jehovah dangadong angku badan ni debata naso pinasikop ni debata di bagasang nguluta tung sudedo diurupi nak pe memang di bagasa pernguluat tahun di luas dohita mengadupi hasusaan di luas dohita mengadupi parmaraan dot hamaulon alai di bagasan ragam niak kaparmarado hasusanido di batudu debata balgani holong ni rohana daikon takas mahitanian marpos niro hadisi alai emang sepertinya pintu semakin tertutup sepertinya harapan semakin pupus ngalam hulip nanihirimi ninna saya songon naso patarbe si pangidoni ninna pos rohatak kamang dotamak kainang biar kamu maju memang kadangkala sepertinya antitesa do molak kana porsiai antitesa asing adul berkau matu si Abraham sedia mau muri si Abraham tahe dapat sa anak pon nasi Ishak sedia sehali dua hali tolu hali udah angkat sedia umur si Abraham 100 tahun sedia mau muri si Sarah 10 tahun kamu masih Abraham, sino aku pesongoni nak nikah si Abraham kata-katai masih Abraham dok debata pahot to padak kudo hoto ali Abraham pa jongjongok kuma badan dohot pinoparmu ia pinoparmu ikosongon bintang di langit dohot rihit itu pilaut au ma debatam jalhamu gabi bangsok kuina baik kok kamu mamolo hamu di si Abraham 10 tahun ale memang dak song kita ujikan 10 tahun kita ngeteluk-teluk langsung na ngaro asam urat asam lambung asam gelugur dot asam dir sudah ngaro rupane mulu 10 tahun anggo si Abraham sehat do memang atau 10 tahun ale mulu hita mabigi hata songoni si debata olo dorata dok ena mangaleseng do Tuhan songo bitang, songo rihit, sada piswarong. Itu radono takan. Songo bitang, rihit, sada piswada. Pinopar membuat gabi bangsokku, jala au gabi di Batam. Songo dia do terjadi ini sada piswarong gabi bangso. Sepertinya memang bahwa janji Tuhan itu tersembunyi, rahasia. Misteri, tang dah apa pikiran ni jolmai. Hal nasongoni. Jelek koniro pas ni rohat tamak kirim tu debata. Si pata, daudo adul sian pikiran ni debata. Lau pasaut tu baga-baga tu hita. Do perpadanan na. Iru baina sudah hita sotu ngolo hita gotos rohatta, gotos nang pakirimota. Tok tong, ta. Ingot badan ni debata. Nasotupa muba, nasotupa Mose. Si patak kamang padat daruate na olo mubah, olo Mose kan. Jujuk nei tamar padan.
Membodak dana unang jutru membodak dana. Malua hita marpada kita dok debata. Marpada dok debata. Na olo roho olo. Dungi manguli hita marpada museson. Amarot ina olo roho olo. Hope olo roho lamu ama inna perempuan itu. Jadi saut. Marpada dotongi. Arung dak dana dungi di bom terdiri. Marpada do hamurot debata. Suromuna do dak dana ko tu gereja olo olo. Juk nei tamar padan do debata suku-sukun molo debata dingo padanna hita taingo do padat taro debata ai sipata hita ngolo martangiak pe hita maju debata murah-murah gat titangiang takan hido ya ada dong amat sono da virkauma lewat ma pesawat terbang pesawat habang hopal habang sian gijeng yamaton oma puang sonang nai ate namar pesawatan sakidok mata ngasa tu Jakarta di sido burukuna martang yang mamaton Tuhan sehali piau naik pesawat terbang nian jauh peta wow nenaton to asi rohani Tuhani saud dotong anak konau maju natorasna inong Roma ho ngau tur tiket muda mar pesawat do tu Pulau Jawa nina las rohani naton to lau amang tay sonang ngai itu aka sakiro mata ro ngai tersahat pajupang dohot anak kon pajupang dohot anak kon nak peduli dope ngadi pikiri roi batu sonina mulak musina tau tu tatong dina mulak itu ta lama musi tu huma inat taun lewat mamusi kapal habang Roma inat taunin nama Tuhan unang ingot-ingot tangyaku sinam sahida nanggo pala jolo manguli anakki asala pomau inna manguli matong anak kono mulak matong mar pesawat habang tuta tong rupani jadi mulak tuta manguli mar pesta matong inong ikut tarwonon murahami itu pangarat tobah mar pesawat habang inna saya ditanya Tuhan taima tanya kira kula sehali ai jajikku nama saya itu Tuhani nga mau sebe tabba pangiduakku gatti tangyaku nenatato lewat dutong atomu mana ruar anak kono duk songoni rupani manguli anak kono dingoti natamam se tikki dia umai tangyang nai nanggo pala jolo manguli tay anakku narohana Tuhan gatti dong saya tanya kida ini naton atau saya sel nanggo pala jolo marpahopo Tuhan si anak kina dilihat marpahopo gatti mu saya tanya ni nato Tuhan nggak marpahopo jolo manguli ba Tuhan ini tangyang ni nato kamang dot tamak kainang hita do naolo songoni marpadat tu debata do marjaji tu Jehovah anggo debata nasotupa muba nasotupa mose iro anggo jajini debata tu hita suku-suku nuaing di minggu tasadar di minggu info kafiton boharok kamang dotamok kenang padat tu debata padat tu Jehovah taingok doi tabaid do tadda-taddania saunang muba jala unang mose anggo debata ribaid do taddana dungi hubai mahali butong akki tadda molorobun udan hubereng mahali butongan ini na Jehovah molohita taingo do padatta dohot jajita tu debata di perdalanan ningulutta siganupari molo tu hatai tung somuba somose ayar tayo pasani tahe nasotupa muba aik marbulak-bulak bulak-bulak nai binai tu tabu-tabu adangi noni arok kamang tahe erak kabigi mar masker ya mo tong kurang jelas na sida teh kamang do tamak kainang dang muba dang mose anggo padan ni debata hita do sipata marpadat tu debata ittor murah munggil murah mose murah lupa dak taingot jala dang mabiyar hita molo taho sepadan ni debata parohon tu hita do parohon muruk ni Jehovah
sipatan yang doro hatta jalalanggus dinasa badan na taudukon tuadopan ni dewata alaniak kamang do tamuak kainang lumobi di hita saluna nang hamuak kamanami nanami na di bagasan paru kilon pakorhon ni kopi 10 sia dohop banjir ay magodang di partikin na parpudion sotung hita muba mose di hapor siaota di hamaolo partikianon alai patuguok kapor siaota may jala pahotton panadayot tadi pada ni dewata karena janji Tuhan tidak pernah diingkari tetapi pasti digenapi seperti fajar di pagi hari terbit menyinari bumi portibiodo nasana mangolu songoni pada ni dewata dilehot tuhita di perdalanan ni ngolutta siganupari unang mabiar hita unang hita di bagasan rohan abo bonosan ai dewata tai dewata na tok tong manopa tok tong mangula tok tong berkarya marsakap dauli narenggan dinasa ngulu ni zolma manusia asa gabi patuguok kapor siaut tamai di saluhut na masa di nguluta nang hitape na pungudi garejaon ati tu ngaroa kaparu kilota nama baik kita seperti terlanda air bah bahkan sudah melebihi bencana air nasumar ngulutai tahilala alani pakilalata nama date dia kapersoalan ni ngulutta namasa sai unang ganggu hita di padan ni jahuba padan ni dewata na togu jala posdoro hatta anggo tu hattai sai diingo do toktong padanna amin martang yang mahita mauliate madi hole jahuba Tuhan nami alahu ingot tami jalahu apor sehami do Tuhan salpuai nasumari rodo halibuto ngammi taddani padan haholongan asini roha sakap nauli siad debata tu sinoaki jalaidu na huwa posihami nang tuhami nasa padan na pinadaton muale jahuba uluam mudo lumobi tangyang nami ele-ele nami sobba pangiduan nami tuho asi maroham sai harupati Tuhan mangurupi portibion dohot bangso nami meluas yan pandemion haru urupi Tuhan kadongan nami na terkena musibah banjir di ragam niak kainganan batu guruhana sida mangidu asini roham papos rohana sida sidung aik magudangi rodo halibutong ammi pasu-pasu ma ruasmu na ulang tahun kelahiran hari ini dan minggu ini kejang umur nasida hipas ngulu nasida pasu-pasu ulang tahun pernikahan sadari odo sa mingguon lam mertua rumah tangga nahina holongammu pasu-pasu sakak ni anak doh boru ini huriam konggom simangos Esther tajulu lahu mardonga saripi patugu holong ni rohana sida pasu-pasu ruasmu nama dohoti per mingguan streaming di bagas nasida diinganan nasida ganup Stella Feni Garani P Vivi Riana S dohot nasa NN tupahi mana sida dia kaulauna pasu-pasu dia kanguluna lam sikop las ni rohana pasu-pasu keluarga pangaribuan buru sinaga keluarga silitonga buru panggabean sai lampaho di nasida dengan dibasa maletua dohot di nasa keluarga nasida pasu-pasu NN nang malum sian COVID 10 sia di peluaho sia parmarani Tuhan di botoho doi asima roham sailam tabai hai pasod di mana jala tupahi ibana di nasa ulonna langsung tangi aku kami makarwas ni huriam na sedang isolasi mandiri marporang do COVID 10 sia ala terpapar nasida pergugui pasu-pasu jama jala tupahi hapor siaon dot imun di pamatangna asa parsimonang nasida melua siap parmarani asima roham Tuhan pasu-pasu keluarga rito nang baru lubis na ulang tahun na mga rito nang gajang ni umur las ni rohanang nasida April Rosa Duma Simbolon bagus pujian toro nama jalo padidion na badia patugu rohana manghutoko tupahi inang nyonya siombing baru manurungo pu Kristian saya lam pasu-pasu di gajang nurhai pason nang disude pinok pernasida sini roham pasu-pasu mak keluarga pangaribuan baru si majuntak dia kapahop pinok pernasida manang di dia pinasida maringan tupahi nang
lasni roha di amanami pangaribuan inang borusi tompul sanggiat di ulaun na sida tugas tanggung jawab di Papua toktong di bagasan linggoman di tangan munang keluarga na di Cimahion pasu-pasu peparabasana opu basana si majuntak di bagasan apul-apul nasiakko songoni nang di Sri Oriza Maya sailam tabay lasni roha di ibana jalo masa luhut pilihan nami pembangunan pilihan bulan Rusudina sama napatupaw nak kanaringkat di huriami ale itu habalosod di hami di nasa ruas ni huriami silopi gadda tapuon na sida diakari na nengro Rodi NN keluarga sirait boros itu morang Maria and Deborah homa manupahya kasakap nauli na ringga dinasida ma pasikopon ngulu na tuakari na nengro pasu-pasu makana marsahit ruas ni huriam na di rumah sakit kauluan ang togatorop songoni nangak kana sohagorak kami di bagasan hagaleo nalani parsahiton dohot na di proses penyembuhan yanakon ni amanami amang situa gultom emeritus say lampahi pas patibu na sidale Tuhan mariti huasom nagugui asa manupak tuhai pason ni pamatang naktod di nasida rapdo tami mamuji-muji guar muna badiyai atong mauliate madiho Tuhan disudeding kan di basam dot alus mudinasa tangyang nami ele-hele do pangido sobanami tu do pamu asima roham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredde mahita sian bukwede nomor 796 do papungu pilihan. Martang yang mahita tatang yakon mapiliata ale de bata amanami na di banua gijang hor-haror selalu sileo na dengkado nasa ulibasa na mauliutus upasahat tami masya na leon mitu kami pilihan nami tuho sai jalo mai gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu majala ramo tiasa uparhasia kami pilihanon pati bulhok karazon muli tonga-tongani huriam do di portibion buhai marohanami mariti iti todim asalam hutadahami kurang nisileo leon mitu kami asalam kir-kir kami madok mauliat itu ho mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana
Ale amanamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songonna di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata amaho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita salutna.